Dyma'r myfyrdod ar gyfer Medi trydydd. Dduw cariadus, agor ein colonnau fel y gallwn deimlo dy anadl yn chwarae ynom. Agor ein llygaid fel y gallwn weld Crist mewn cyfaill a dieithryn. Amen. Yn darllen cwpl o adnodau o benod 13 o Efengyl Ioan. Erbyn hyn roedd ei bron yn wyl y Pasg. Roedd Iesu'n gwybod fod yr amser wedi dod iddo adael y byd a mynd at y tad. Roedd wedi caru yr rhai oedd yn perthyn iddo, ac yn awr dangosodd iddyn nhw mor fawr oedd ei gariad. Roedd yn wrthi'n bwyta swper. Roedd y diafol eisoes wedi rhoi'r syniad i Judas, mab Seimon Iscariot, i fradychu Iesu. Gwyddai Iesu fod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo e. Roedd wedi dod oddi wrth Dduw, ac roedd yn mynd yn ôl at Dduw. Cododd oddi wrth y bwrdd, tynnu ei fantell allanol, a'r hwymo tywel am ei ganol. Yna tywalltodd ddŵr i fowlen, a dechrau golchi traed ei ddisgyblion, a'i sychu gyda'r tywel oedd am ei ganol. Wel, ni'n troi at y benod yna, benod 13 o Efengyl Ioan, lle ceir yr adnodau yna sy'n dweud am yr arglwydd Iesu'n codi oddi wrth fwrdd y swper ac yn golchi traed ei ddisgyblion. Yr athraw oedd teitl ei gyd oeswyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Edrychent arno fel yr athraw ifanc newydd, a gwyddom am fwy nag un cyfeiriad yn yr ysgrythyr, i'r torfeydd ei ganlyn i wrando ei eiriau. Tyrfa yn gwrando'r athro roes fod i wyrth porthu'r 5,000. Tyrfa yn gwrando'r athro barodd na llais ac eis ei weld. Tyrfa yn gwrando'r athro. Am hynny bu rhaid doi y to, codi'r to. Tyrfa yn gwrando'r athro, fel na allai'r wraig, ond cyffwrdd ei wisg. Yr oedd geiriau hwn yn tynnu'r torfeydd. Rhyfeddent, medda'r Efengylwyr, at y geiriau grasusol a ddeiau o'i enau ef. A bodlon oedd y disgyblion o'i wrando i gyffesu gen i ti y mae geiriau y bywyd rhagwyddol. Ond mor ryfeddol yw geiriau'r Iesu, tybed nad yw ei weithredoedd yn fwy. Ei ddamhegion yn wych, mab Afradlon, y Samaria Tregarog, ond nid mwy ei wirthiau, y cloff, y dall, yr afiach, y marw. Ei ddysgeidiaeth yn gadael argraff ddofn arno. Ond nid yw ei fywyd glân a ffyr yn argraffu mwy. Y bregaeth ar y mynydd fe ryfeddwn ati. Ond beth am y mynydd arall? Bryn Calfaria, rhyfeddu mwy. Geiriau godidog a dweud y lleiaf yw'r geiriau hyn o eiddo. Cariad mwy na hwn sef bod dyn yn rhoi einioes dros ei gyfeillion. Mwy o lawer na'r geiriau yw'r ffaith i Iesu wneud hynny. Rhoi ei fywyd dros ei gyfeillion. Mae gweithred yn siarad llawer mwy hiawdl na geiriau. Mae pregethu cariad yn dda, ond gweithredu cariad yn fwy. Mae dweud am gyfiawnder yn dda, ond gweithredu cyfiawnder yn well. Yn yr Hen Testament, cawn hanes dyn yn chwilio am Dduw. Hefyd cawn Dduw yn datguddio'i hunan i'n ddyn. Ond fod Duw yno yn datguddio'i hunan i ddyn, datguddiad anghyflawn geir yn yr Hen Testament. Ac yn y Testament Newydd, y ceir y datguddiad cyflawn. O beth yw'r gwahaniaeth te? Trwy'r proffwydi rhoddodd Duw ei eiriau i ddynion yn yr Hen Testament. Ond yn y Testament Newydd rhoddodd Duw ei fab, y gair a wneithbwyd yn gnawd. Nid geiriau bellach, ond gweithred. Ac roedd y weithred yn llawer mwy na'r geiriau i gyd. I mi, dyna geir yn yr hanes cyfarwydd hwn, cyflawni gweithred mae Iesu Grist, dysgu y 12. Dyma'r cwmni bach wrth fwrdd y Swper Olaf. Gwir i'r Iesu lefaru geiriau rhyfeddol wrth y bwrdd hwnnw. Geiriau'n dweud mae un ohonyn nhw a'i bradychau. Geiriau'n dweud am roddi ohono ei gorff i'w ddryllio. Geiriau'n dweud am dywallt ei waed, ei mwyn. Yn sicr oedd y 12 yn dawel iawn yn gwrando'r geiriau rhyfeddol a dieth yr hynny wrth y bwrdd.
Ac yn y tawelwch hwnnw, cododd yr Iesu gan dynnu ymaith ei gochol wisg. Y wisg uchaf, y gochol yw'r cloc. Cymerodd dywel ac ymresygu ag ef. Tywalltodd ddŵr i'r cawd ac yn y distawrydd llethol, plygodd gan ddechrau golchi traed i ddisgyblion a'i sychu ar tywel. Dywed ambell un am yr hanes hwn mae actio dameg y mae'r Iesu. Ni chredaf os derbynion hynny a gwna unrhyw ddrwg i'r hanes. Llefarodd yr Iesu i ddysgu pobl, fe olchodd draed y deuddeg i'w dysgu hefyd. Dysgu yma trwy weithred yn hytrach na geiriau. Wrth ddarllen yr hanes, roedd ambell adnod ac ambell air yn aros gyda mi, ac roedd am i'r hannu gyda chi nawr. Adnod drawiadol iawn yw adnod 3. Gwyddau Iesu fod y tad wedi rhoi popeth yn ei ddwylo e. Roedd wedi dod oddi wrth Dduw ac roedd yn mynd nôl at Dduw. Iesu Grist yn gwybod o bal e daeth ac i bal e roedd yn mynd. Ni dame, na tybio, neu gobeithio, ond gwybod. Dyma'r gair cryfaf y gellir ei gael yma, gwybod. Na braf arno fe, ynddo fe. Gwybod yn siŵr, yn sicr. Wel, os fi wedi deall geiriau Iesu yn yr ysgrythyr, fe all sicrwydd yr Iesu bod yn eiddo i chi am unne. Dyma ddywed y Beibl ar ddechrau Efengil Ioan. Cynifer ag ei derbyniasant ef fe aroddau sydd yn allu i fod yn feibion i Dduw. Ac yna ei sôn am ystad y meibion hynny. Ac os plant, etifeddion hefyd. Etifeddion i Dduw a chyd etifeddion a Christ. Heirs of God. Ond aroswch i funed, medde rywun, mab Dduw, dyna Grist. Ni hefyd yn feibion i Dduw, felly rydyn ni fel Crist. Yr un fath a Iesu Grist, does dim gwahaniaeth rhyngddo ni. Wel, oes. Yr hen derm diwynyddol a ddefnyddiodd i ddisgrifio ein cyflwr ni fel meibion Dduw oedd y mabwysiad. Meibion mabwysiedig im ni. Wedi cael yn mabwysiadu, ond nid felly'r Iesu. Cymerwch chi blas mawr a'i drysorau. Allwn ni fod yno'r yn gwyliau, cawn iws y lle ar pethau, ond nid oes dim yn eiddo i ni. Os mabwysiedir ni'r teulu, mae ni ran yn yr etifeddiaeth. Dyw yn Iesu Grist yn ein derbyn i gael cyfran o'r etifeddiaeth. Yr Iesu'n gwybod ei fod yn dyfodol wrth Dduw ac yn myned at Dduw. Ac os yw'r Beibl yma'n dweud y gwir, fe all y sicrwydd tawel yna fod yn eiddo'r rhai sy'n derbyn ac yn caru'r arglwydd Iesu Grist. Yn ail, mae'r bedwaredd a'r 5 adnod yn adrodd am olchi traed y 12 a'i sychu ar tywel gan yr Iesu. Gwyddwch mae gwaith ceithwas oedd hyn. Gwaith y distadlaf a'r gweilaf o'r caethweision oll. A dyma'r athro, y meistr yn cyflawni'r gwaith. Chwarae teg i Pedr am brotestio ond fe. Mor wahanol yw ffordd Crist i ffordd dynion. Os yw dyn yn athro neu'n arweinydd yn y byd, tybia na ddylai ymostwng ond hyn a hyn, rhag difrio i sefyllfa a'i swydd. Os yw dyn o deulu'r plas, nid oes wyw wneud unrhyw beth, rhaid cael gwaith addas i'w sefyllfa a'i dras arbennig ef. Mae statws yn bwysig i'r rai. Taro, pi cap iddo, merched yn cyrtsi. Ond yma, wele fab y brenin tragwyddol ei hunan, yn torchi ei lewis, i gyflawni gwaith y distadlaf, yr uchaf o'r uchel, yn mynd yn isaf o'r isel. Mae'r Iesu am i'w ddisgyblion ddysgu gostyngeiddrwydd. Felly mae bod yn fawr yng ngolwg Duw, meddai ef. Dyma adnodau 42-44 ym mhenod 10 o Efengil Marc. Felly dyma Iesu'n ei galw nhw i gyd at ei gilydd a dweud wrthyn nhw. Dych chi'n gwybod sut mae'r pwysigion sy'n llywodraethu'r cenhedloedd yn ymddwyn. Ma'n wrth ei bodd yn dangos ei hawdurdod ac yn ei lordio hi dros bobl. Ond rhaid i chi fod yn wahanol. Rhaid i'r sawl sydd am arwain dysgu gwasanaethu, a phwy bynnag sydd am fod yn geffyl blaen, fod yn was i bawb arall. Ie, gwaed y groes sy'n codi fyny'r eiddil yn goncwerwr mawr.
Gwaed y groes sydd yn darostwng cewri cedyrn fyrdd i lawr. Y trydydd pwynt, mae'r 15fed adnod yn un i bawb sydd am ddilyn Crist. Cynnes rhoddais esiampl i chwi, fel y gwneli chwithau megis y gwneithim i chwi. Dyna'r rheswm dros y weithred hon gan yr arglwydd Iesu Grist. Dyna paham y golchais, y plygais i olchi eich traed chi, medde fe. Os mae fi yn arglwydd ac yn athraw olchais eich traed chwi, chwithau a ddylech olchi traed eich gilydd. Nawr, i ni'n gwybod mae nid yn llythrenol y golygau y geiriau hyn, a daw hynny'n amlwg yn ei ymddiddan a Pheder. Gwrandewch ar y deialog. Mae Pheder yn tynnu nôl. Ni cheid i olchi fy'n rhaid i byth. Ond i olchaf di, nid oes i ti gyfran gyda my fi. Arglwydd, nid fy'n rhaid yn unig eith fy'n nwylo am pen hefyd. Yr hwnna olchwyd, nid rhaid iddo ond golchi draed, eith'r mae yn lan oll. Gwyddai'r Iesu Peder ei gydnabod ef. Ti yw Crist, mab y Duw byw. Roedd hwn yn caru'r Iesu. Gadawodd bopeth i'w ddilyn, ac mor fyrbwyll a gwyllt oedd Peder, gwyddai'r Iesu fod calon Peder yn gywir a'i gariad at ei feistr yn onest. Yr hwn olchwyd medda'r Iesu wrtho. Hynny yw yr hwn sy'n credu'n o fi ac yn fy ngharu. Rai hynny, ni raid ond golchi ei traed. Hynny yw cael maddeiant beunyddiol. Ni wedi gweddio am faddeiant un sil i beth mae eisiau gwneud wedyn. Wel, naif iawn yw hynna. Mae angen maddeiant beunyddiol arno. Pam golchi traed yng ngwledydd y dwyrain felly? Wel, oherwydd fod llwch a llaid y daith drwy'r dydd wedi cydio yn y teithiwr. Mae yna bethau sy'n glynu wrthon ninnau hefyd wrth i ni deithio'n feunyddiol. Maen nhw'n amharu ar ein perthynas ni a Duw. Maen nhw'n amharu ar ein perthynas gyda'n gilydd hefyd. Fel yr wyf fi'n maddau chi, mae Dduw chwithau eich gilydd. Ie, bob dydd. Na fachluded yr hael ar eich digofaint. Ac wrth fwrdd y cymundeb, dyna fyna'r Iesu ni eto fel y gyfynodd wrth fwrdd y Swper Olaf. Dysgwch gostyngeiddrwydd, boed i gariad reoli ac nid balchder, yn eich plith chwi, yn eich ymwneud a'ch gilydd. Yn y hen rai gyfagodd ei ddau fab trwy amser caled iawn. Mi aeth un oddi cartre a llwyddo'n dda. Mi arosodd y llall gartref ac roedd bywyd yn galed arno ef a'i deulu bach. Roedd y mab cyntaf yn llwyddiannus yn Llundain, ac mi anfonodd at ei fam i holi os oedd angen unrhyw beth arni. Fe anfona ef ar unwaith. Mi atebodd hithau, os wyt am wneud rhywbeth i mi, gwna fe dy frawd droso fi. Nes i gymaint drosto fe, fel y teimlo'n hawl i ofyn iddo, meddai. Creda fod yr Iesu'n dweud hyn wrth i ninnau hefyd. Gwna i dy frawd. Gwna iddo ef drosta i. Yr un yw neges ar arglwydd Iesu Grist wrth i ni dostyrio wrth ffoaduriaid ac anffodision ein cymdeithas, gan gofio, yn gymaint ewneithir ohonoch iddynt hwy, i mi y gwneithwch. Yn mwyn enw. Gan i orffen gyda gair y weddi heddiw eto. Diolch i ti arglwydd am i ti alw'r rhai ym mhob oes i fod yn phobl i ti, ac yn genhadon i efengil Iesu Grist yn y byd. Diolch i ti am y deuddeg cyntaf a glywodd alwad Iesu, ac anfonwyd ganddo i rannu neges y deyrnas. Diolch i ti am genhadon gwrol ym mhob cyfnod, a fentrodd bopeth i fynd ar newyddion da i bellafoedd byd. Diolch i ti, mae trwy gyfryngau dynol yr wyt ti wedi gweithio erioed. Gad i ninnau glywed llais Iesu dy fab yn ein cymell i gysegryn doniau a'n hamser i'w waith. Ein dyletswydd yw'r rhannu dy neges di, gan fod gennym gymaint i ddiolch amdano yn ein byd cyfoes. Byd lle mae cymaint yn anghofio diolch. Byd lle mae dyn angen cyfeillgarwch. Ac ein tad rhwng diolch i ti am yr holl fendithion a ddaeth i'n rhan yn ein cartrefi. Amgylchynwyd ni yno ag ysbryd aberth a gofal. Bu cariad yno yn ein porthi, yn ein gwisgo, yn ein hymgeleddu ac yn ein cyrryddu. O thras, cawsom rai a fi'n dyner wrthym yn ein gwendid, yn ymddiried ynom, yn nidd ein methiant, ac yn maddau ni,
ei ramled ein beiau. Mawr yw ein diolch, yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen.